Nos ta hopi agradecido como SABA di por a haya invitacion kinan pa participa tambe pa cu e cuido general di nos grandinan, pero tambe cuido croniconan. Nos a trece nan dilanti nos preocupacion pa cu e sector aki y tambe nos por a comparti un rato tur locual SABA ta para pe y ta brinda y tambe bin cu nos ideanan cu nos tin, cu tambe cu nos por un partner den esaki pa bin cu solucionnan, cambionan di ley. Pa nos tabata un momento hopi fructifero y mi ta sigur y esey awor garantisa na nos cu cuido di ouderenzorg cronico lo haya su atencion debido den e gobierno cu ta formando nos dilanti. Nos a trata cu e situacion ta actual y con lihe ta bayendo tambe y tambe kico tur ta preocupacion cu ta bin cu ne y nos a trata tambe hunto cu ne. So SABA, ora SABA a cuminsa, SABA tabata un, un verzorgingshuis, un bejaardenhuis. Loke SABA a desaroya di aña 72 pa hoy en dia, SABA ta loke nos ta yama na Hulandes un verpleeghuis. Lo no ta e cuido ta rekeri hopi mas tempo, ta mas compleho di loke tabata ta. Y no solamente pa e grandinan, pero si bo cu hende cu 52 aña tambe ta pashent nos cu demencia. Dus sigur cu si. Nos a trece dilanti. Bon, nos tin experiencia cu nos a pasa den ultimo aña y algo cu nan. Nos ta hopi afortuna pa bisa cu nos grandinan ta bon. Nos a haya nos aña pasa cu 7 caso, 6 na Maristella, 1 na San Nicolas. Danki Dios nan a recupera bon. Nos tin medidanan in place den nos casnan, tanto na Oranjestad, Savaneta cu San Nicolas. Y ta gewoon e medidanan ta wordo suavisa y na momento cu e medidanan ta wordo asina mas severo pa e cuido.